1992 ҫултанпа Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗрентекен конкурс ирттерсе чи пултаруллӑ учителе палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал та йӑлана пӑрахӑҫламан, пандемие пула йӗркене кӑна улӑштарнӑ. Шупашкарта тупӑшӑвӑн финалӗ иртрӗ. Уҫӑ калаҫура ачасене пӗлӳ парас ӗҫри ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Унта республикӑн вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев хутшӑнчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса 27 учитель хутшӑннӑ. Вӗсем пурте район-хула шайӗнчи тупӑшура палӑрнисем. Унтан тӳресем вӗсем ачасене онлайн мелӗпе вӗрентнине хакланӑ. Ӑсталӑхне кура ҫичӗ ҫын финала тухнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти саккӑрмӗш шкулта историпе обществознани вӗрентекен Александр Карпов пандеми вӑхӑтӗнче ачасене интернет урлӑ вӗренме тунсӑх ан пултӑр тесе уроксене веб-квест евӗр ирттерме шутланӑ. Программӑна вӑл тӗрлӗ хушу кӗртнӗ. Вӗсене пурнӑҫланӑ май ачасем ҫӗнӗ пӗлӳпе пуянланаҫҫӗ. Александр шухӑшӗпе, ҫак ӗҫре виҫене пӗлмелле. Вӑйӑ ытла вӑрӑм пулмалла мар, 45 50 минут. Вӗрентес ӗҫе ҫакнашкал ҫӗнӗлӗх кӗртнине тӳресем ырласа йышӑннӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл шкулӗнче географи вӗрентекен Анастасия Тарасова ачасене аталантарас тесе экологи сукмакӗ юхӑм йӗркеленӗ. Унта ҫӳрекен ачасем таврари ҫут ҫанталӑка, пӗвесене, тӑпрана, йывӑҫ-курӑка тӗпчеҫҫӗ. Пӗрле технологи урокӗсенче, географи урокӗсенче урок хыҫҫӑн юлса та, экскурсисене кайса та ҫакна тӗпчерӗмӗр ӗнтӗ. Хӑйсен тӑрӑхӗнчи ҫут ҫанталӑка Сӗнтӗрвӑррисем ҫак макетра сӑнарланӑ. Шуршӑл шкулне «Точка роста» программӑпа 3D принтерпа тивӗҫтернӗ. Шкул пурнӑҫӗнче вӑл кирлӗ хатӗр. Шӑпах унпа усӑ курса тӗрлӗ макет ӑсталанӑ. Урокра ачасем вӗрентнине астуса юлччӑр, хастар пулччӑр тесе карта-пазлпа усӑ курать учитель. Карта пазл халь питӗ интереслентерет ачасене. Вӗсене килӗшет. Пӗрле те ӗҫлеҫҫӗ, пӗччен те. Тата тӗрлӗ тӗслӗ макетсем пӗрле туса кӑларатпӑр та кайран интереслӗ опытсем тӑватпӑр. Пӗлтӗр кӗркунне Шуршӑл шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем Пӗтӗм тӗнчери космос эрнине халалланӑ ӗҫ-пуҫра Арктикӑра утрав пулнине асӑрханӑ. Ӑна вӗсем космосран тунӑ сӑнӳкерчӗк тӑрӑх палӑртнӑ. Утрав унти пӑр ирӗлнипе курӑнма пуҫланӑ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫак меслете усӑ курнӑ май ачасем ытларах географипе интересленме пуҫларӗҫ. Ытларах ача географи экзаменне тытма пуҫларӗ. Кӑҫал кӑҫалхи ҫула илсен пурте хатӗрленнӗччӗ пӗтӗм класӗпех географи предметне тытмашкӑн. Ҫулталӑк учителӗ конкурсра финала тухнисем уҫӑ калаҫу ирттерчӗҫ. Унта вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев хутшӑнчӗ. Пандемие пула учительсен ачасене уйӑх ытла дистанциллӗ майпа вӗрентме тиврӗ. Пӗрисене ҫӗнӗ йӗркене хӑнӑхма йывӑртарах пулнӑ, теприсене ҫук. Интернет урлӑ вӗрентмелли мелӗн лайӑх тата япӑх енӗсем пирки калаҫрӗҫ. Ачасене шкулта куҫа-куҫӑн пӑхса вӗрентнине хальлӗхе нимӗн те ҫитмест, терӗҫ. Унта пӗлӳ кӑна мар, тӗрӗс воспитани параҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнма вӗрентеҫҫӗ. Учитель ӗҫӗнчи тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ семинарта. Ҫавӑн пекех республика шайӗнчи вӗренӳ платформине тӑвасси пирки калаҫу хускатрӗҫ. Педагогсене ҫак ӗҫе хастар хутшӑнма ыйтрӗҫ. Учительсене валли методика шайӗнчен, ачасене валли электронлӑ уроксем, ҫав вӑхӑтрах нормативная база пуласси, шкул директорӗсем валли те, вӗрентекенсем валли те, ашшӗ-амӑшне, ачасене валли усӑллӑ платформа тӑвасшӑн. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн регионти тапхӑрӗнче кам мала тухни хальлӗхе паллӑ мар. Ӑна ҫурла уйӑхӗнчи педагогсен конференцийӗнче е Учитель кунӗ пӗлтерӗҫ. Ку пандеми тапхӑрӗ хӑҫан вӗҫленнинчен килет. Ҫӗнтерӳҫӗ республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.